Arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein Tad Nefol, da ni'n rhoi diolch i ti am y Pasg. Da ni'n rhoi diolch i ti am dy fuddugoliaeth di drost anga. Dy fod ti wedi trechu pob ofn sydd yn calon ni, pob aniddigwch sydd rhwng gwledydd. Dy fod ti wedi trechu pob dim sydd yn ddrwg yn ein byd ni, mwyn i ni gael bod yn un gyda ti. Ac felly o Dduw ein Tad Nefol, y Pasg arbennig yma, da ni'n gofyn am dy heddwch di lenwi'n calonna ni, ac am yn heddwch ni i fod yn ein gweithredoedd ni hefyd, fel da ni'n neud efo eraill. Da ni'n cofio pawb sydd yn byr o'n breintia ni, a rhain yn plith ni na falla sy'n wael ar hyn o bryd hefyd, ac yn methu dod i leoddoliad fel hyn. Felly o Dduw ein Tad Nefol, da ni'n rhoi diolch i ti fod y maen bore yma wedi ei dreiglo, a da ni'n gweddio y bydd i di yn treiglo unrhyw faen sydd yn faen tramgwydd hefyd yn ein bywydau ni'na'r bore yma. A mae'n bod ni'n gofyn hyn i gyd yn enw yr un ac yfododd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, nhw'n ni wrando ar Clwy, a mae Clwy yn mynd i ganu ni, a mi gewn ni'r geiriau i fyny rwan. So, arglwydd bywyd, tyred atom, gobaith holl dylwythau'r llawr, yn dywanwyn gwena arnom, rho un llwydni degwch gwawr. Tyred arglwydd, ti yw'r atgyfodiad mawr. Arglwydd bywyd, tyred atom, gobaith holl dylwythau'r llawr, yn dywanwyn gwena arnom, rhoi yn llwydni degwch gwawr. Tyred arglwydd, tyred arglwydd, ti yw'r atgyfodiad mawr. Ein gallu, gweiniau dy ddim, slaf yw disgybolaeth fi. O yfoli, nerthwy deag, ni ddaw dyn o'i rwy mae'n rhydd. Nerfydd grymoedd, ysgrifennu trydydd dydd. Pan fo anghredin iaith chwerw, heddiw'n cau amdanom ni. Pan ddiffygiad breichiau'n dynol, yn ein gwendid cliw ein cri. Treigler meini, arglwydd rhyngom a fydy. Treigler meini, arglwydd rhyngom a fydy. Diolch i ti, Clwy. Gael gweld.
Rwan ta, mae'r darlleniad yn dod o Efengyl Marc. A'r rheswm o'n i'n deitha chi ar y cychwyn, nad ydy o ddim y lle fwyaf cyffredin efalla i ddarllen ydy, achos mae pennod 16 yn Efengyl Marc yn rhyw orffan yn swta. Mae o ryw orffan fel tasa rhywun wedi colli y pejan ola. Dwi'n cofio ryw hen Beibl oedd gynnau. A mi nes i golli'r clori ar y Beibl, ac mi o'n i'n digwydd bod wedi colli'r dudalen ola o llyfr datguddiad. Ac felly doedd o ddim yn Beibl cyflawn felly. Beibl ges i pam ddoth Beibl Cymraeg newydd allan yn 88. A ryw orffan felly mae Efengyl Marc, ac mae diwedd pennod 16 wedi cael ei sgwennu mewn italics. Ond rwsyd neu gilydd, nid bod fi eisiau mynd ar ôl yr amheuaeth ac hyd yn oed ar ôl unrhyw ddiwinyddiaeth bore yma chwaith. Ond y tebygolrwydd ydy, mae wedi mynd ar goll oedd o, achos da ni'n gwybod hefyd bod Mathew a Luc wedi defnyddio Marc mwyn sgwennu lot ar ei Efengylau nwtha hefyd. Felly dyna di'r rhagdybio, ond mae'r darn ola o Efengyl Marc mewn italics ac efallai wedi cael ei sgwennu'n hwyrach neu wedi cael ei sgwennu gan rywun arall. Ond be bynnag ydi o, mae o'n sicr yn air sydd i ni ac yn air Duw yn arbennig i ni heddiw yma hefyd i ni yma yn Wyddgrug ac yn Rheffynon ac yn lle bynnag arall i'r byd i gyd, mae o'n air i ni heddiw yma. Felly, Marc pennod 16. Wedi'r saboth fynd heibio, prynodd Mair Magdalen a Mair mam Iago a Salome aroglau mwyn mynd i weneinio ef. Ac yn fore iawn ar y dydd cyntaf o'r wythnos, a'r haul newydd godi, dyma hwy'n dod at y beth. Ac meddent wrth ei gilydd, pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni? Ond wedi edrych i fyny, gwylsant fod y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd, oherwydd yr oedd yn un mawr iawn. Ac eithant i mewn i'r bedd, a gwylsant ddyn ifanc yn eistedd ar yr ochr dde, a gwisg lais wen amdano, a daeth arswyd arnynt. Meddai yntau wrthynt, peidiwch ag arswydo, yr ydych yn ceisio Iesu y gŵr o Nasareth a groeshoelwyd. Y mae wedi ei gyfodi, nid yw yma. Dyma'r man lle godasant ef. Ond ewch, dywedwch wrth ei ddisgyblion ac wrth Pedr, y mae'n mynd o'ch blaen chi i Galilea. Yno gwelwch ef, fel y dywedodd wrthych. Daethant allan a ffoi oddi wrth y bedd, oherwydd yr oeddent yn crynu o arswyd, ac ni ddywedasant ddim wrth neb, oherwydd yr oedd ofn arnynt. Yr oedd ofn arnynt. Wel, dwi ddim yn siŵr iawn sut fysa chitha hefyd yn teimlo, sut fysa ni yn teimlo mewn difri. Ond yn sicr, da ni'n darllen yn glir iawn fod y gwragedd bod ofn arnyn nhw. Sgwni, sut yda ni hefyd yn... Pam dwi'n meddwl am y gwragedd ac yn meddwl mewn difri, be oedden nhw wedi gorfod i wynebu yn ystod y 2 blynedd, neu be oedden nhw wedi gorfod wynebu yn sicr yn ystod yr wythnos ola yna. Achos does na mond wythnos ers Sul y Palmwydd, ers yr orymdaith fuddugolaethu sydd fewn i Jerusalem, pan oedd pawb yn cydnabod, Hosanna i fab Dafydd. Ti ydy'n gwaredwr ni. Ti'n mynd i ddod i achub y byd, oedd cri y dorf. Ac rwan mae'r tristwch dwys yma wedi dod drostyn nhw. Am o'n i hefyd fod y gwragedd nid yn unig fod trauma o fod yna. Ac yn sicr, o'n i'n siarad dydd Mercher a dydd Iau efo ysgrifennydd cyffredinol Eglwys Bersbyteraidd Myanmar, ac yn clywed ganddo fo ac yn wedyn yn derbyn lluniau
Anhygoel ydy technoleg ar WhatsApp, ar Zoom, drwy e-bost dwi wedi bod yn siarad efo'r gŵr yma. Ac mi oedd o'n deud wrthai, felly, bod gynnu nhw yn llythrenol ofn am eu bywyda yna. Ac mi oedd yna 7 o bobl wedi cael eu llofruddio reit tu allan i swyddfa Eglwys Presbyteraidd Maian Mar wythnos dwytha. Ac mi nath o anfon lluniau o be oedd wedi bod yn digwydd yn y dre honno. Ac i bod nhw ofn am eu bywyda, bod nhw wedi gorfod cau y swyddfa. Ac felly, o fod yn gweld dioddefaint rhywun arall, fedrwch chi mond dychmygu yr ofn oedd yng nghalonna y gwragedd. Ac efalla fel dilynwyr Iesu Grist fod gennyn nhw ofn am eu bywydau hunan hefyd. Ond hefyd, mi oedd y brofedigaeth wedi i'w taro nhw hefyd. Ac mi oedd yna sioc yna. A da ni'n meddwl am y rhyddhad hynny o'r merched sydd yn cael eu henwi yma. Mair Magdalen, Mair Mam Iago a Salome. Wel, da ni'n gwybod llawer am Mair Magdalen. Da ni'n rhagdybio dipyn am Mair Magdalen hefyd, cofiwch. Ond yr hyn sy'n ffaith ydy fod Iesu wedi bwrw 7 cythrael allan ohoni. Ac felly mae hi wedi cael gobaith, mae bywyd hi wedi cael i'w droi ben i weired. Sut maen nhw'n teimlo? Maen nhw wedi buddsoddi i bywyda, maen nhw wedi rhoi popeth sydd ynddyn nhw i ddilyn Iesu Grist. Ac hefyd, wrth gwrs, y gwragedd oedd y cyntaf wrth y beth. Y gwragedd oedd wrth droed y groes, a'r gwragedd oedd yno hefyd wrth y beth. Ac maen nhw'n gofyn yn hollol ymarferol. Maen nhw'n mynd y cyfle cyntaf posib maen nhw'n gael. Dyn nhw'n mynd i gallu mynd ydyn nhw cynt, achos mae'n saboth. A doedd yr Iddewon wrth gwrs ddim yn cael gwneud. Fyw iddyn nhw fynd i eneinio corff ar y saboth. Ac felly y cyfle cyntaf, da ni'n gwybod faint o gloch oedd hi. Da ni'n gwybod bod hi'n fora iawn. Mae di bennu dydy pwyda chi. Be di bora i chi? Dydy? Be di bora i chi? Hadi 4 i 5 ydi bora i fi. Dwi'n mynd licio ori ar nos. Peidiwch a trio deud i'n byd wrthai ar ôl 10 o gloch. Ges i dec gyn Clwyd, oedd i mond 1 o'r 10 neithiwr. Wel, Clwyd gwybod yn iawn sa'n mynd gael atab. Dwi'n mewn rhyw fyd bach hollol wahanol byn amser yna nos. Ond os da chi eisiau gwneud rhywbeth, gofynwch i fi wneud o'n fora. Pa mor fora ydy'n fora, efallai bod ti hyn oed dal yn dywyll. Ond maen nhw'n dod a maen nhw'n gofyn yn hollol ymarferol pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth drws y bedd i ni. Pwy sy'n o gwmpas? Da ni'n ddigon cry dreiglo'r maen i ffwrdd, ond da ni angen mynd i fewn i eneinio'r corff. Pwy sy'n mynd i rolio'r garreg oddi ar y bedd i ni gael mynd i fewn? Ac eneinio'r corff oedd y cyfle ola yn ei tŷ pwy i ddangos anrhydedd i'r un a fi farw. Mor ddi anrhydedd. Ond yma yna gipolwg wedi bod drwy'r Efengyla a dweud, mae Iesu wedi dweud dro ar ôl tro i fod o am atgyfodi. A mae o'n dweud yn union wrthyn nhw, sut mae o'n mynd i ddigwydd, lle mae o'n mynd i ddigwydd, pwy sy'n mynd i fod yno. Ac eto, mae o fel, tas yn mynd i, wel iawn. Dych chi'n ddau'n aml iawn fel yna'n ti. Mae Hyw yn trio deud rhywbeth wrthai, ac i gyd ydw i'n deud ydi, wel mae gen i rhywbeth arall i wneud ar hyn o bryd, dwi'n rei brysur, iawn Hyw, iawn champion, dwi'n gwybod iawn. Ond dwi ddim rili wedi gwrando, dwi ddim rili wedi treiddio i mewn. Ac ydyn ni'n darllen, ac mae Marc yn deud fel hyn y gynharach. Dechreuodd esbonio iddyn nhw fod yn rhaid iddo ef mab y dyn dioddef yn ofnadwy. Byddai'r arweinwyr Iddewig, y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn ei wrthod. Byddai'n cael ei ladd, ond yna'n dod yn ôl yn fyw ddeudydd wedyn. A mae Ioan yn deud fel hyn. Pa arwydd gwirthiol wneud i brofi fod gen ti hawl i wneud hyn i gyd?
Ac atebodd Iesu nhw, dinistriwch y deml hon, a gwna fe hadeiladu hi eto o fewn 3 diwrnod. Atebodd yr arweinwyr Iddewig, mae'r deml wedi bod yn cael ei hadeiladu ers 46 mlynedd. Wyt ti'n mynd i adeiladu mewn 3 diwrnod? Ond y deml oedd Iesu'n sôn amdani oedd ei gorff. Ar ôl Iesu ddod yn ôl yn fyw, cofiodd ei ddisgyblion ei fod wedi deud hyn, a dyma nhw'n credu'r ysgrifau sanctaidd a be ddywedodd Iesu. Ac felly rhyw brofiadau fel hyn greda i, a rhyw deimladau fel hyn oedd yng nghalon y gwragedd. Ond eleni, yn yn hyb i mae dathlu'r atgyfodiad, dathlu bod y maen wedi ei dreiglo. A dathlu hefyd ydy bod y maen wedi dreiglo o ddar yn bywydau ni hefyd. Mae yna faen eitha mawr wedi bod ar yn bywydau ni yn ystod y flwyddyn dwytha yma. Yn ei gyfyngiadau, yn ei diffyg cyffyrddiad, yn i'w ofn hefyd o afiechyd, yn i'w ofn o fedru methu bod efo anwyliad. Neu y maen sydd wedi bod yn faen tramglwydd ar ddatblygiad yn plant a'n ieuenctid ni. A'r maen hwnnw sydd wedi achosi lot fawr fel da ni'n clywed yn y newyddion, ond ella fel bod ni'n ymwybodol hefyd. Y maen hwnnw sydd wedi rhoi cam efallai addysg plant, ond hefyd sydd wedi achosi problemau iechyd meddwl i lot o bobl ifanc yn plith ni. Mae'r angel yn adnod 6 yn ymddangos yn y bedair Efengyl, ac yma hi yn pwysleisio tystiolaeth yr atgyfodiad. Roedd y bedd yn wag. Dyma mae'r 6ed adnod yn deud. Peidiwch ar swydo, rydych chi'n ceisio Iesu y gŵr o Nasareth a groesoelwyd, y mae wedi ei gyfodi, nid yw yma. Di o ddim yma, mae'r bedd yn wag. Ac yna yn ail, ydyn ni'n gweld amheuaeth, neu yntau ofn, poen, tywyllwch neu bechod efallai. Dachmod, dwi'n meddwl yn aml iawn, pam da ni'n sôn am bechod, di bobl ddim licio'r gair yna, pechu, pechod, pechodau. Mae o'n hen air ycha fi. Ond pam da ni'n meddwl fod Iesu wedi gorfod marw ar y groes, ni'n anghofio'n aml iawn dweud i fod wedi gorfod marw dros yn poen ni hefyd. I fod o wedi gorfod marw dros yn gwendid ni. Mae o wedi gorfod marw dros yn anghrediniaeth ni, a'n diffyg ffydd ni. A mae o wedi gorfod marw droso ni, yn ein lle ni. Ond pam felly? Pam nad oedd y gwragedd yn disgwyl i fod o wedi atgyfodi? Pam nad oedd y disgyblion yn disgwyl amdano fo? Lle oeddan nhw? Lle oeddan nhw? Y rhai oedd wedi ddilyn, y 12 oedd wedi ei ddilyn, da ni yn gwybod erbyn hyn lle mae Judas. Ond lle oedd yr 11 oedd ar ôl? Pam nad oedden nhw yno wrth y bedd yn disgwyl i weld yn atgyfodi? Ffoedd ar nhw, mynd i ffordd eu hunan, mynd mewn ofn. Da chi'n ofnus weithiau? Be di'r pethau hynny sy'n eich cadw chi yn effro yn y nos? Be di'r pethau hynny da chi yn brwydro efo nhw? Achos dyna'r pethau sy'n cael eu chwalu a'i gadael ar y groes.
gorffenwyd ddudodd Iesu deudid ynghynt. Maen nhw'n cael eu gadael ar y groes. Dyna'r pethau sydd wedi cael eu croesoelio efo Iesu Grist. Yn holl ofna'n pryderon, yn holl frifo ni. Hyd yn oed y brifo hynny sydd efallai nonsens i bobl eraill, ond sydd yn caethiwo ni. Yma rwan, wrth bryd bwyd, a dwi'n mynd i ddarllen rwan yr ychydig adnodau hynny sydd mewn italics yn Efengyl Marc, a mae o'n dweud peth fel hyn. Ar ôl hynny, ymddangosodd mewn ffurf arall i 2 ohonynt, fel roeddynt yn cerdded ar ei ffordd i'r wlad, ac eithant hwy ymaith a dweud y newydd wrth y lleill, ond ni chredodd yr rheini chwaith. Yn ddiweddarach ymddangosod i'r 11 pan oeddent wrth bryd bwyd, ac edliw iddynt eu hangrediniaeth a'i hystyfnigrwydd, am iddynt beidio credu'r rhai wedi ei weld ef ar ôl ei gyfodi. A dywedodd wrthynt, ewch i'r holl fyd a phregethwch yr Efengyl, i'r greadigaeth i gyd. Y sawl a gred ac efedyddir fe gaiff ei achub, ond y sawl ni chreg fe'i condemnir, a bydd yr arwyddion hyn yn dilyn i'r sawl gredodd. Bwriadant allan gythreiliaid yn fenwi, llefarant a thafodau newydd, gafeilant mewn seirff ac yfant wenwyn marwol, ni wna ddim niwed iddynt. Rhoddant ei dwylo ar gleifion ac iach fyddant. Ac felly, mae o'n edliw i'r disgyblion i angrediniaeth nhw a'i styfnigrwydd, am iddyn nhw beidio dal yng ngobaith yr atgyfodiad. Ac mae cofnod Luc yn fanwl ac yn hyfryd iawn, iawn, iawn. Ac mae mae'r Iesu'n dangos ei hun. Mae o'n dangos ei ddwylo a'i draed, ac mae o'n deud wrthyn nhw, my fi yw, my fi fy hun, adlais yma o'r hyn yma Duw ei hun, Iaw ei hun, wedi datguddio ei hun i Moses fel mae'r berth yn llosgi. Dych chi'n cofio beth ddigwyddodd yn y stori hynny? Diosg dy sandalau amdan dy draed, oherwydd mae'r tir wyt ti'n sefyll arno yn sanctaeth. Ynde? My fi yw, neu dwi wrth y modd, dwi'n yn gwybod beth mae Bible.net yn deud, ond dwi'n gwybod beth sy'n ni'n deud yn Gaernarfon. Fi dio! Ynde? Dwi'n cofio, mae rai fi ddeud hyn, nes i ddeud hyn yn Seiat nos yma blaen. Ond oedd gen yr hogia ffrind, ac Jack oedd enw i ffrind nhw, ac oedd o'n dod o gartre di-Gymraeg, ac yn mynd drwy Sgoglar Afon, ac wedi mynd drwy Maes Garmon. Ond dwi'n cofio pan oedd yn ifanc, oedd o'n arfer ffonio y landline. Ac oedd Jack yn gwrtais iawn ar y ffôn. Ac fysa fo'n dweud, helo Jack si yma, fysa'n dweud, helo Jack ydio. Jack ydio. A yma mae Iesu'n dweud, fi ydio. Fi ydi fi. Fi ydych chi wedi bod yn disgwyl amdan. Fi ydi'r un sydd wedi dod i'ch achub chi a chryddhau chi. My fi yw, my fi fy hun. Fi ydi yr arglwydd. Ac yr hyn sy'n rhyfeddol yn fama di bod o yn gofyn am rhywbeth i fwyta. Rwan ta, dwi'n cofio ni Cigymble yn dweud, Holy Trinity Brompton yn deud peth fel hyn. Da chi wedi gweld ysbrydion yn bwyta barbecue pysgod? Na fi na chwaith. Ond weithiau chi, tydi hyd yn oed geiriau'r angel peidiwch a gofni, ddim o gymorth mawr i ni chwaith. Da ni wedi gweld yn ystod y flwyddyn dwytha yma pa mor rymus ydy cyffyrddiad, neu pa mor rymus ydy peidio cael y cyffyrddiad hynny. Ac ydra i mond meddwl am, pan da ni'n sôn am amheuaeth, am Thomas, ac y mae Efengyl Ioan yn yr 20fed bennod yn dweud fel hyn. Chi'n cofio fel y mae Thomas yr 20fed bennod?
y mae Thomas yn dweud peth fel hyn yn adnod 24. Nid oedd Thomas a elwyr didymus yn un o'r 12 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi cloi ac yn sefyll neu canol a dweud, tangnefedd eich chi. Ac meddai wrth Thomas, estyn dy fys yma. Edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i roi yn fy stlys, a paid â bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld yr wyt ti'n credu. Wy'n ei byd y rhai agredodd heb iddynt weld. Ac yn sicr ddaru'r darn yna yn Efengil i Ioan siarad yn glir iawn efo fi wrth baratoi felly. Os oes na amheuaeth, os oes na feddwl, lle wyt ti? Wyt ti rili'n bodoli? Wyt ti rili wedi atgyfodi? Wyt ti'n dduw byw yn ein plith ni? Bod angen y cyffyrddiad yna sy'n mynd â fi at y pwynt ola. Ac yn sicr yn yr atgyfodiad, mae'r cadarnhad yn y comisiwn mawr. Ewch i gyhoeddi'r newyddion da, bawb drwy'r byd i gyd. Rhannwch am y gobaith. Rhannwch am y cysur sydd i'w gael o dderbyn fod Iesu wedi atgyfodi. Pwy a dreigla'r maen i ffwrdd oddi wrth ddrws y bedd i ni? Wel, yn sicr, da ni'n cael yn galw i rannu am y gobaith, rhannu am y cysur, ac fod Iesu wedi wneud pob dim yn iawn drwy ei waed. A da ni'n cael ein comisiynu y natur gwasanaethgar yr arglwydd. Yr un natur, a da ni wedi clywed sôn amdano fo ddeuddydd ynghynt, ac yr un natur ac y Meseia yn sôn amdano fo yn pennod 53. Roedd y sioc wedi dilyn wedi'r atgyfodiad, yn cychwyn o Jerusalem a mynd i ledu fel feirws yn cael ei basio o berson i berson. Achos hanner can diwrnod yn ddiweddarach, yn Jerusalem, yma 3,000 o bobl o bob cenedl dan y nef yn cael ei llenwi fo'r ysbryd glân, ac yma'r eglwys yn cael ei geni. Y peryg ydy, ydych chi'n gweld, ydy'n bod ni'n holi sut mae symud y maen eto. Sef yn bod ni'n gofyn y cwestiwn anghywir. Holi sef fedrai ddeud wrth eraill sut fedrai argyhoeddi rhywun fod Crist yn fyw. Cwestiyna amherthnasol di'r rhain yn gallu bod. Mae o mor diystyr ar cwestiwn hynny. Yma'r gwragedd wedi ofyn yn gynharach. Pwy sydd yn mynd i symud y maen i ni? Yr her ydy byw yn bywyda yng Nghrist, byw ei gariad, a'i amynedd, a'i ras, a'i lawenydd, achos mae nerth ei atgyfodiad gynno ni. Ac mae o'n gofyn i ni fyw yn nerth ei atgyfodiad yma. Da ni yma o hyd, gweitha'r pandemig. Mae'n Sul y Pasg, mae'n ail Pasg i ni gael drwy gyfrwng rhywbeth nad oedd rhan fwyaf gapeli y Gymru Gymraeg ddim wedi clywed sôn amdano fo. Technoleg. Da ni yma o hyd, da ni'n tyfu, da ni'n siarad ac yn gweithredu'n erbyn anghyfiawnder. Dyma ydy Eglwys Iesu Grist. Pwy feddylia flwyddyn yn ôl a faswn ni'n siarad fwy efallai efo rhywun yn Myanmar na rhywun ym Mhen y Groes. Dyma di reality, mae'r eglwys yn fyw
Dyma ydy tystiolaeth yr atgyfodiad. Ac felly, ffrindiau annwyl, deulu annwyl. Os ydych chi'n ama heddiw yma, ddaru Iesu rili dod yn ôl yn fyw. Mae'r dystiolaeth yma. Dyma nhw. Efallach bod chi fel Thomas eisiau cael gweld ôl yr hoelion a rhoi eich llaw ar ystlys Iesu Grist. Ond yma'r bedd yn wag, yma'r maen wedi ei dreiglo. Ac yma'i holl ofnau a phechoda y byd wedi ei hoelio ar y groes mwyn i Iesu ddweud gorffenwyd. Ac felly newyddion da ydi o'i gyd. Ond yma gyda nina hefyd. Ac os da chitha yn gallu deud fel Thomas, ti yw fy arglwydd am Duw. Os da chi'n gallu deud hynny, yma'r comisiwn mawr yn gyfrifoldeb arna chi ac yn gyfrifoldeb ar bob un ohona ni. Ond mae Iesu yn fyw. Dwi'n mynd i chwarae can i chi. Dwi'n mynd i chwarae darn ohoni. Does gennai ddim ofn ydy'r gan, ac mae'n cael ei chanu'n hyfryd iawn gan Geraint Ellis a Cadi Gwyn. A Cadi Gwyn gyda llaw yn mith i Carys Gwyn ac yn cyfansoddi yn hyfryd iawn yn ystod y cyfnod yma. A da ni'n mynd i wrando arnyn nhw, ac yna dwi'n mynd i reid saib bach, ac yna mi ddaw hyw, a mi gewn ni'r cymyn, ac yna mi newn ni wrando i orffen, neu ddiw ddeud y fendith, a mi newn ni wrando yn dawel ar gweddill y gan. Ti'n dall beth da ni'n neud hyw? Ar ferchog, so na i'n neud yn share screen efo chi. Sydd gen i nawr i fyw. Daw o ffyddlonde pyr fy niw, mewn stormau tawel fan, da ddewid ar y lan. Ymddiried wyf yng ngrym dy air, Iith deyrnas cydia fi yn dair. Ti hwnt i'r anial ffordd, ti hwnt i'r enfawr don. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy mhrechu nawr? Pan na fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneith y ffordd, does genna i ddim on. Tragwyddol da ddewidion sydd yn digwydd am dy amser di, ni fi galon a fwy, codaf yn wyl o fri, a chychwyn canu mewn i'r nos. Yr hael sy'n codi sain fy nghlod, yr hyfel sydd i ti, gorffenwyd yw y cri. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy nhrechu nawr? Pan a fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneith y ffordd,
does genna I ddim ofn, wrth gerdded trwy y fflamau, ni losgaf yn y tân. Safaf o flaen y cewri, bydd I goliw fy nghan. Fy niw y gwneith y ffordd, does genna I ddim ofn. Tu ôl ac o'n blaen I, wrth ochr wyt ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwyt ti'n fy nghanfod, does genna I ddim ofn. Tu ôl ac o'n blaen I, wrth ochr wyt ti mewn dyffryn, mewn cysgod. Rwyt ti'n fy nghanfod, does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Pan gerddaf drwy'r holl ddyfroedd, beth all fy nhrechu nawr? Pan a fi drwy'r afonydd, beth all fy nhynnu lawr? Fy niw y gwneud y ffordd, does genna I ddim ofn. Wrth gerdded trwy y fflamau, ni losgaf yn y tân. Safaf o flaen y cewri, bydd I goliw fy nghan. Fy niw y gwneud y ffordd, does genna I ddim ofn. Fy niw y gwneud y ffordd, does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Does genna I ddim ofn. Tu ôl ac o'n blaen I, wrth fy ochr wyt ti mewn